Весна, Беларусь. Птушиный базар. Чайки. Лебеди. Знову чайки. Книговки летают. З другого боку супроць сонця там журавлі були. Але супроць сонця тяжко знімати. Може, спробую об'їхати і зняти з другого боку. Ну а так я не ведаю, на камеру чувать, не чувать, таке разноголосие птушек тут. Не поравнать з зимовыми днями, коли тихо, ничего не чувать. Теперь гамонять усе. Тетеруки такують. Книгуки, лебеди, чайки. Життя обуджається.